Aphrangsi pini masa LAMPS poi pen aphrangsi nangtum pherangke atum aphan, nelitum masa LAMPS poi pen nangtum aphan kardom pajirlo. Lake itum Act aron ateng pen, aningkanvang sitame nelitum annual general meeting pu labangso ke nelitum peman ponbom. Lapen labangso kepaman pon aphi sitame lake pima nelitum General Assembly mate AGM along ke shareholder abangphu mate dak share money ma tangka dak nangdeposit ke alanglitum aphan nelitum ningkan isi kopi pisi nelitum LAMPS pen klem pon ma, kopi pisi kelong ma, la kadokave athak sitame nelitum labangso arni ke nelitum alanglitum aphan than pachini pon nangkok. Lasi pini sitame Chiti niphai krepho sitame nelitum kehot ateng pen pini AGM paman ponsi alanglitum aphan pini nelitum la nelitum kedamtang financial year 2022-23 ni cash account ateng pensi alanglitum aphan sitame nelitum ron ponlo. Lapen alanglitum tame pini aning aklong pen choklo pusi alanglitum sitame deng ponlo. Lapen alanglitum shareholder sitame nelitum aphan ko bidi nangpidun thusi ansose so Tarabasa LAMPS along credit business keklem pon thekji, la kadokave sitame nangtum pen nangchoningri ponsi lapen pini sitame nelitum matha ponlo, aphrang kevangji dang pen nelitum one by jakong kedo sponsor kelong, Apex Bank pen kelong an sitame nelitum ako shareholder abangphu aphan sitame nelitum loan kipi aphan sitame nelitum akachesik pon do. La sitame ahoklo, mane jongsi organization pen tanglo, ma jongjong sitame, kopine alanglitum nangkechoningri, nelitum society along nangkechoningri alo nangkepi pen, lapuson aprogram aphan nanglitum ningme ningdo, mate nanglitum ajakong do pulote nangcherap pon tha pu lapuson nangkechoningri pen kedo atum aphan ke nelitum ejakong do, mate nelitum along asapso pine kejoi van ahut do, kecheton do pute, lapuson sitame nelitum donation sitame pipi, lapen avedet ahut abangke nanglitum aphan pidun thekthedet sitame dolo. Lapen tangte nangli kali na. Lapen te ho office along hadak cooperative ma. Labangso pine abangke lake nelitum office kepele nangji pu laso abangke nangsot kali. Atheke lake nelitum society board pensi appointment piji. Lapen unchit anong nam sitame board pensi fix-ji. Athe lake la-an hajar pini, la-an hajar pini pu alam ave, suri isi vet tahai, tharo pho vet tahai, lake board atum methang dak Tarabasa LAMPS a-profit pensi chelangpo, laso profit jongsi ongmuchot pulote lapensi alangtum ingsai si ko-an ma anong nam sitame thik ponpo, jongsi un-edet pulote lake lapu masi vacant sitame pado pon aret ta nangkokpo, he jongsi dorma pi ave board pen pulote kepon sitame ale aveji. Computer and electrical installation pu abangke lake permanently ke kali. Sitame nelitum computer abangke do. Lake nelitum dam pote jongjong pensi install lo. Pen pini an sitame nelitum permanent computer operator sitame kavedet pen ajoksi nelitum ason amung kopima keklem nangji, mukha anta nelitum dokan pensi klem pon nangkok, laso si ason lo ko. Tangte nangtum titi lo. Nalo nahai jong ta ningje lo, dak computer operator kave pen ajok lo. Athema nelitum ke computer keprint thekthedet lo. Lasi nelitum dokan along akaprek alongsi chiki dam nangkok lo. Lasi halatum alongsi kopima kenangsot, la documents pen paperwork danglok alangtum nangklem damsi. Lasi printing and stationery ahet along abangke kedam dopon nangkok, ongdung koros pon nangkok. Tangte so abangke non ke computerization nelitum aphan pilut-etlo mati di. Pulote lake kenangsot ke non abangke thipiklo. Atheke non ke nelitum member register pen danglok, lapen non ason cash account pen danglok ke non ke nelitum data mukha ke computer alongsi hat nangpo. Lasi ajat pen non ta nelitum un-e sitame board pen chingvaisi computer operator abangke mesen abangphu abangpi aphan ke nelitum bi nangkokpo. Seta anong nam kadokave ke nelitum unchit pen chelang aphan chingki chethanpo, jongsi un pulote alangli nangklem dun unpo, la-an ke komcheji neli abang ke un-e rem la-an pen ke chepareng chiklo-i pulote labang ke alangli lam lo. Sitame non nelitum abang ke bi nangkokpo lapen, non aphrang pen nelitum dak locality aphan bibomlo sita long-un-edetlo, pima nongnam aphan sitame nelitum ongdung lo, koson ta nelitum thik pon-un-edet isi abang ke dano ke tora ke, lapen amatsi pini arni sitame awaken abang ke depon kok. Laso abang ke nelitum aphan kekerap abang ke lalo dolo, athe isi grant-in-aid aphan nangpi dodo, ningkan isi pen kok, si mentune abang lakh ni abang nangpipon, mentune ke lakh isi, mentune ke suri phokep, sitame labangso abang ke nelitum hoi pen lake kehangpon kali, ta alanglitum aning kemelo, KCC lo cooperative department sitame amethang a-society along pachingthur nangpo akanghon pensi nangtum nangpilo, lapen nangpi pen sitame nelitum protima society along kenangsot development an ke labangso grant-in-aid pensi nelitum abang klemponbom. Labangso truck abang ke lahenlo, lake nelitum ningkan hini aphrang ahut pen ta labangso AGM lapen board ahut tame chingvaiponbomlo, labangso truck ke kopi apotsi suli-edet ma. Lalo, lasi nelitum kepasuli aphan sitame nelitum kedamtang ningkan hini aphrang ta chingvaiponbomlo, lapen truck ta selamlo. Ta isi aphere meme dokoklo, athe ke labangso truck ke ho Transport Act klangkle ko ASV pu ahut, all Assam isivet a-number ahut si labangso ahut kenam. Amatsi a-number ta ASV si kecheng, sita non abang ke arta do-olo, amatsi kagos potro ta avedetlo, lapen nelitum MVI along hai tame damlo, lasi agari ador aparat la non registration death fine kipu si, nai si, ador litpik. Pen ajoksi nelitum un-edetlo ma laso truck abang ke lapusi bikok. Pen jordet nangpo aphan ta ahut pen kematha tha ta dolo, sita ahut labangso ahut neli period ahut kali kema labangso society keseng kecheng ahut. Kecheng laso ta board director ma a-secretary atum si laso kachingvai chingsai pensi labangso truck ke namlo tema. Sita ahut labangso ahut pen sitame nangtum labangso truck kenam pusitame loan pensi kenam pensi pini arni ta labangso truck alun lakh ni ne suse lang, dolang la kachitu ne. Lasi nelitum mathalo truck jordet sita lake ko-ansi longpo. Ko kebang para ta longle. Ko nelitum truck jordetpo, apreng ta junje, ta virpin. Kali pulo ta apreng ta pedo na, agari ta pedo na. La do kephan agari pedo na, ko si non abang ke matha pon thurong.